Шупашкарти вӑрмансем малашне тасарах пулӗҫ. Федераци лаптӑкӗсем хула пурлӑхне куҫаҫҫӗ. Ку лаптӑксем ытла пысӑках мар, 50, 30 тата 5 гектар. Вӗсене малашне Шупашкар мэрийӗ тирпейлесе тӑрӗ. Хӑш лаптӑксем хула харпӑрлӑхне куҫни пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Малашне Гузовский Раҫҫей, Берендей тата Обиково вӑрманӗсем трактор тӑвакансен культура керменӗ хыҫӗнче тата ботаника садне хирӗҫ вырнаҫнӑ лаптӑксем Шупашкар хулин ҫӗрӗ пулӗҫ. Халиччен вӗсем вӑрман хуҫалӑхӗн федераци органӗн аллинче. Паянхи куна Министрсен Кабинечӗн йышӑнӑвӗпе 629 гектар вӑрмана ял-хула территорине кӗртнӗ. Халӗ шӑпах документсем хатӗрлеҫҫӗ. Пурлӑх управленийӗ вӗсене Мускава ярса парӗ. Вӑрмансем уйрӑмах ҫирӗп хӳтӗлекен лаптӑк шутланаҫҫӗ, ҫавӑнпа хут ӗҫӗ те нумайрах. Парксемпе пӗчӗк вӑрмансем хула экологишӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Халӗ вӗсем хӳтӗлекен лаптӑксем шутланаҫҫӗ. Мӗнпур хута йӗркене кӗртсен хула вӑрманӗ шутланӗҫ. Апла пулин те йывӑҫсене малтанхи пекех вӑрман кодексӗ хӳтӗлӗ. Шупашкарти пурлӑх комитетӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, малашне вӗсене пӑхса тӑма уйрӑммӑн укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Ҫавӑнпа та кану лаптӑкӗсем тасарах, тирпейлӗрех пулмалла. Атӑл леш енчи поселоксем те муниципалитет харпӑрлӑхне куҫрӗҫ. Халӗ вӗсем те вӑрман фондне кӗреҫҫӗ. Ҫавна май унта пурӑнакансем ҫурт-йӗрне приватизацилеме пултараймаҫҫӗ. Хула пурлӑхӗ шутлансан вара мӗнпур хута йӗркене кӗртме пулӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Данифа Тагирова, Александр Петров.